Governu liuhusi Ministru Defeza klarifika razaun kanselamentu kontinjénsia Forsa Tarefa Konjunta ba apoiu umanitária iha Filipina, tanba Filipina iha rekursu umanu ne'ebé natoon hela. Ministru Defeza Kontra-Almirante Donaciano do Rosário Pedro Klamar Foik hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira iha Parlamentu Nasionál hafoin partisipa diskusaun OJE 2026 iha kinta-feira ne'e. Razaun kontinjénsia Forsa Tarefa Konjunta la konsege ba hala'o misaun umanitáriu iha Filipina, tanba sira iha Filipina iha rekursu ne'ebé natoon hodi apoia dezastre ne'ebé daudaun ne'e sira enfrenta. No desizaun ida-ne'e foti hafoin governu provínsia hamutuk ho governu sentrál Filipina konvoka tiha enkontru kona-ba apoiu umanitária Timor-Leste nian. Nia dehan, ida-ne'e la'ós kanselamentu, maibé hanesan suspensaun ba kontinjénsia Forsa Tarefa Konjunta Timor-Leste nian, no depende ba situasaun naturál iha Filipina. No kontinjénsia Forsa Tarefa Konjunta ne'ebé daudaun ne'e prepara an ba hala'o misaun umanitáriu iha Filipina ne'e hanesan ezersísiu ida hodi prepara an liuliu apontamentu ba forsa atu bele destaka iha kualkér misaun apoiu umanitáriu. Ba iha kualkér misaun, misaun de paz ou misaun de apoiu umanitáriu. Sin, suspensu tanba iha governu Filipina rasik, governu sentrál mak reúne i dehan para já seidauk presiza. Governu, apezar de governu rejionál ou governu provinsiál iha konkordánsia ho ita-nia Ministériu dos Negósius Estranjeirus para atu destaka ita-nia forsa ba. I, entretantu, governu sentrál dehan para já seidauk presiza. Suspende, bele suspende i depois haree evolusaun da situasaun. Wainhira katak sira presiza, ita prontu. No totál pesoál ne'ebé hola parte iha Forsa Tarefa Konjunta Operasaun ne'ebé sei ba apoiu umanitária iha nasaun Filipina ne'e hamutuk 150, kompostu husi militár hamutuk 120, no restu ne'e sivíl, hanesan bombeirus, Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, ekipa espesialista, Ministériu Saúde, inklui ekipa lojístika Ministériu Obras Públikas. Reportajen Fifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.